Halo guys, salam bertemu kembali di channel saya Jai Video Excellent. Oke, hari ini saya ingin berkongsi dengan Anda satu tutorial ataupun review tentang wallet crypto. Untuk pengetahuan rekan-rekan, wallet crypto ini sebenarnya dia macam bank lah, lebih kurang lah. Kalau kita simpan duit fiat yang kita boleh pegang tu duit, sudah tentu kita simpan di satu mana-mana bank, macam Maybank, Ambank, Agrobank, dan mana-mana bank yang ada di Malaysia ini, kita simpan duit kita. Jadi kalau kita memang biasa main coin atau token, kita mesti simpan di satu wallet. Jadi kita boleh pilihlah apa wallet yang kita mau simpan. Sebab setahu saya dalam kripto ini, ataupun bukan setahu saya lah, yang saya sendiri guna wallet dalam kripto ini, dia ada Binance, Trust Wallet, Remitano, Luna, dan saya ada juga wallet Hasden. Jadi di antara wallet yang saya sebut itu adalah wallet penyimpanan koin dan untuk mencairkan koin. Jadi untuk tidak buang masa lagi, jom kita teruskan apa yang saya mau ceritakan kepada Anda tentang wallet crypto. Oke, halo guys. Di sini saya bagi sedikit penerangan mengenai wallet crypto ini. Wallet crypto ini sebenarnya dia macam bank. Kalau duit, macam biasanya kalau duit fiat nih yang kita boleh pegang tuh duit, kita boleh simpan di bank macam Maybank, Ambank, Agrobank, Alliance Bank, dan macam-macam bank yang ada di Malaysia untuk kita menyimpan. Jadi kalau untuk yang crypto ini sebenarnya dia koin ataupun token. Jadi kita boleh simpan di mana-mana wallet yang kita boleh simpan. Contohnya kalau yang sekarang saya ada wallet crypto ini, saya ada wallet crypto Hasden, saya ada wallet crypto Remitano, dan saya ada Trust Wallet, dan juga saya ada Luna. Luna ini Malaysia punya. Tapi Remitano pun sekarang macam dia ada connection dengan Malaysia punya sudah. Dan ada lagi satu wallet pula, ya, saya ada 5 wallet, yaitu Binance. Dan sebenarnya wallet ini kita boleh simpan kita punya aset macam Bitcoin, Ethereum, ataupun apa saja jenis-jenis koin lah yang kita ada koin. Sebab koin ini sebenarnya kita boleh beli, kita tidak perlu labur pun, kita beli dengan harga yang dia masih murah lagi, dan kita simpan saja. Kita simpan saja di dalam itu wallet. Apabila dia sudah naik harga, baru kita jual balik. Dia lebih kurang macam emas lah. Ini emas lah pula. Ini sedikit cerita tentang emas. Sebenarnya emas pun ada juga emas yang macam kripto. Dia tidak boleh dipegang, tapi kita boleh membeli melalui satu apps. Dan contohlah kalau harga emas tu RM250, dan 1 gram lah, RM250 1 gram, dan kita beli 10 gram, maknanya 2.500. Jadi 2.500 tu 10 gram kita beli, tapi dia bukan berbentuk emas yang kita boleh pegang, kita simpan di dalam satu wallet. Jadi contoh wallet yang saya saya bagi tahu dengan Anda yang tentang emas ni, ini adalah wallet emas. Dia punya nama Hellogo. Okey. Ini adalah wallet Hellogo. Jadi emas pun boleh kita beli, yang kita tidak boleh pegang, tapi kita boleh beli dia punya nilai. Lepas tu kalau kita mau jual, kita jual saja di dalam itu sistem, dan sistem akan bayar kita untuk masukkan dalam akaun bank kita. Jadi kripto ini juga seperti Bitcoin, Ethereum, Dogecoin ataupun Shiba Coin, macam-macam koin yang kita boleh beli, dan apabila dia sudah naik harga, kita boleh jual balik di dalam itu sistem juga. Oke, contohnya kan, saya klik yang Trust Wallet nih, yang ini nih. Saya klik di Trust Wallet. Oke, tapi dia ada password. Alright. Ini adalah wallet saya, wallet crypto, wallet Trust Wallet. Jadi di dalam ni ada sedikit aset lah. Di sini ada 96,000 Shiba Coin, yang ini nih 96,000 Shiba Coin bersamaan dengan 11 ringgit Malaysia. 11 ringgit Malaysia. Dan sekarang saya ada juga beli satu koin yang belum ada harga. Ini dia. Nama dia
Baby Doge. Dia punya coin ni saya beli masa tu 4.5 bilion dan dia ada nilai di sini lebih kurang 80 ringgit lah. Tapi sebelum ni dia punya harga baru 70 ringgit kan. Maknanya di sini dia sudah ada kenaikan harga, dan apabila dia naik harga nanti saya akan jual, dan memang ada untung lah sebab kita beli koin yang tidak harga, lepas dia ada harga kita jual. Kalau dia naik 1 sen, najo mantap nih dia punya harga kalau 1 sen. Sedangkan sekarang ini dia punya harga ini. Dia punya harga 1 sen pun tidak sampai. RM 0.00000001 sen. Maknanya jauh lagi baru dia pergi 1 sen. Kalau dia 0.01 sen tapi 0.0001 sen 30 itu pun kira oke sudah tu. Puluhan ribu sudah tu. Tapi buat sementara ini dia masih murah lagi. Saya simpan-simpan saja. Nanti dia naik harga baru saya akan jual. Oke. Untuk tidak buang masa kita teruskan lagi tentang review review wallet ni. Sebenarnya dalam wallet Trust Wallet ni, selain daripada saya menyimpan, saya ada juga sedikit buat staking. Nampak yang di bawah ini, yang ini ada dApps ni. Di sini kita buat staking, maksudnya di sini kita beli kita beli koin, lepas tu kita buat pelaburan di sini. Di sini saya ada beli 16 juta ini. 16 juta Shiba coin dan saya staking di dalam ini wallet. Okey. Saya staking di dalam wallet ni dan dia setiap hari dia lebih kurang 800,000 lah satu hari dia punya stake reward. Jadi apabila kita banyak sudah yang di sini nih, kita boleh withdraw. Apabila kita tebus yang satu nampak yang di atas nih, stake reward dia bilang nih. Sekarang saya ada sudah 1 juta 1.222.000 untuk satu hari lah, satu hari lebih sikit lah, satu hari data beberapa jam lah, begitulah pendapatan yang daripada di stake SIP ni yang di sini nih 16 juta itu. Sebab 16 juta ini dia bagi 4% setiap hari dan 40 hari itu dia 160% lah. Okey, untuk saya kasih tengok rakan-rakan semua macam mana kita mau withdrawkan aset ni. Nampak yang kuning ni, yang harvest ni kan, kita klik saja. Kita klik saja yang harvest tu. Lepas tu di sini dia minta approve. Okey. Apabila saya withdraw, sebab yang harvest tu sebenarnya kita withdraw dan saya kena charge 96 sen nilai BNB. Jadi mesti kita ada, sekurang-kurangnya kita mesti ada BNB di dalam ini ini kita punya wallet, baru kita boleh withdraw sebab BNB itu sebagai fee. Sekarang saya klik yang approve. Lepas tu dia minta lagi password. Okey. Password tadi tu memang tidak yang nampak lah sebab saya kasih, kalau password pun nampak matilah kita. Okey. Sekarang dia sedang dalam proses untuk withdraw. Kita tunggu sampai dia habis, maknanya staking reward tu kan dia sudah masuk di dalam wallet. Okey, nampak? Sekarang dia tinggal lagi 140 sebab saya sudah withdraw. Ini kira engine dia lah, dan di atas ni sudah kosong sebab saya sudah withdraw. Di mana koin yang saya withdraw tadi tu? Sekarang kita tengok di wallet. Di sini kita tengok. Dia belum masuk lagi. Kasih refresh dulu. Refresh 1 kali atau 2 kali begitu. Dia sudah masuk. Okey. Yang 1 juta tadi tu, 1.222.000 tadi. Nampaknya di mana sudah tu? Kita cari dulu yang koin tadi tu. Ini dia Binance tu, ini dia. Okey. Yang 1 juta tadi saya withdraw tu, nilai dia 150 ringgit. 1.222.000. Di sini ada 100 lebih kurang dalam 145 ringgit lah. Sebab memang dia ada sedia kan 11 ringgit di dalam tu. Jadi
Apabila dia sudah masuk dalam sini, ada sudah di dalam wallet nih kan, ada sudah di dalam wallet wallet Trust Wallet nih, maknanya Shiba Coin nih bukan siapa-siapa punya lagi, tapi Anda yang punya. Sebab Shiba Coin nih kan dia sudah ada dalam coin market. Jadi kalau sekiranya kita cairkan dengan duit, kita hanya tukarkan saja mana-mana koin yang ada di sini. Macam ini Bitcoin, ini Ethereum, ini XRP, ini BNB, ini Dogecoin. Kita tukarkan dengan koin ini, lepas tu kita apa? Lepas tu kita akan hantar dia di satu wallet lagi. Kita hantar di satu wallet lagi. Contohnya wallet yang saya ada, macam ini Remitano, ataupun hantar pergi Luna, ataupun hantar pergi Binance, ataupun kita hantar ke Hasden. Dan kebiasaannya hantar pergi Remitano dan Luna lah untuk cairkan duit duit yang kita boleh pegang. Contohnya kalau kita tukar dengan Bitcoin, lepas tu kita hantar di sini, sampai di sini nanti kita withdraw untuk cairkan duit itu masuk ke dalam account bank. Okey? Jadi rakan-rakan yang menonton video ini, saya harap rakan-rakan faham sedikit demi sedikit penerangan saya tentang perjalanan koin. Okey? Dan sebelum saya menamatkan video ini, ada sedikit perkongsian saya tentang Baby Doge. Ini adalah koin Baby Doge. Dia punya harga sebelum ni hanya RM70 saja. Dalam 4.5 bilion ni saya beli, harga RM70, dan sekarang dia sudah pelan-pelan naik sudah. Dan kemungkinan saya pun tidak tahu adakah dia 2, 3, 4 hari, ataupun adakah dia 1 minggu, ataupun adakah dia berbulan baru dia akan naik harga. Tapi sekarang ni ini adalah harganya. 1 sen Malaysia pun belum sampai lagi, dan saya akan tunggu dia naik harga baru saya jual 4.5 bilion. Sekiranya kalau habis sekarang ni dia RM 0.00000018 itu kosong, maknanya masih lagi tiada harga. Kalau saya jual pun sekarang ni nilai dia baru RM80, saya baru untung RM10 saja. Tetapi kalau suatu hari nanti kan, sekiranya 4.5 bilion tu, di sini saya bagi sedikit penerangan tentang 45 bilion yang saya beli Baby Doge tu. Dia begini. Okey. Di sini 4.5 bilion. Kalau suatu hari nanti dia akan naik harga 0.00000, saya kasih 50 lah. Sebab tadi 80 baru 1. Saya kasih 5 itu kosong baru 1. Makna jadi $4,500. Jadi kalau kita $4,500, ini kalau dia pergi 50, kalau dia pergi 60 pun dia masih 450, apalagi kalau dia pergi 1 sen. Kalau dia pergi 1 sen harga dia nanti, habis dulu Bitcoin pun harga dia lebih kurang macam tu, tapi sekarang harga 1 biji Bitcoin pun sudah 170,000 lebih. Jadi ini saya bagi harga 1 sen saja. Kalau 4.5 bilion, saya rasa mantul juga dia punya harga ini kalau kita sudah jual. Alright, oke, setakat di sini saya penerangan saya tentang koin ini. Harap rakan-rakan yang menonton video ini faham sedikit demi sedikit tentang kripto punya wallet, dan inilah perkongsian saya. Sekiranya Anda berminat dengan video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe, sebab saya akan kongsikan sedikit demi sedikit tentang pengetahuan saya dalam kripto.